Diphu Lumding Road Nila Lumbit office akelut oboitho bhave pon dhongkho obhijan. Karbi Anglong Sahitya Sakhito Porixodor prakton Congress কাৰ্যবাহী সদস্য মংগল সিং ইংতি ডিফুস্থিত বাসগৃহৰ কাষতে ব্যৱসায়ৰ বাবে ৰখা ৰবৰৰ এটা সংগ্ৰহালয়ত হঠাতে ভয়ংকৰ অগ্নিকাণ্ডৰ ঘটনা সংঘটিত হয়। দেওবাৰে জিলা প্ৰশাসক শ্ৰী এন জি চন্দ্ৰা ধ্বজ সিনহাৰ তৰফৰ পৰা তৎকালীন চিকিৎসাৰ বাবে ৰাইজলৈ এখন এম্বুলেন্স প্ৰদান কৰে। নমস্কাৰ, আজিৰ প্ৰাইম টাইমলৈ সকলোকে স্বাগতম জনাই ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াত মই মঞ্জু ৰংপিপি। ডিফু লামডিং ৰোড নীলা লুংবিত অফিচ আটকিলুত অবৈধভাৱে বন ধ্বংস অভিযান। ডিফুৰ লামডিং ৰোড নীলালুঙত বন ধ্বংস। ডিফুৰ লামডিং ৰোড নীলালুং বিট কাৰ্যালয়ৰ পৰা প্ৰায় 8 কিলোমিটাৰ নিলগত থকা বনাঞ্চলত দিনে নিশাই চলিছে অবৈধ বন ধ্বংস। KPLT, KNLF আৰু PDCK দল সংগঠনে দিনে নিশাই অবৈধভাৱে বন ধ্বংস কৰা বুলি বন বিভাগৰ লগতে স্থানীয় ৰাইজে আমাৰ এই প্ৰতিবেদনৰ আগত জানিবলৈ দিয়ে। Lumding Road along, lahai non along illegal activities encroachment do alam bak thak abangke, nelitum abangke report abangke pibom lo he. Angsong Higher Authority atum aphan. Sitame non anta pini arni anta council pen koson to si lasi kangkong lok lo itum ta keklem aphansi. Department hoi pen ilitum decision pisi ke non? Ilitum department hoi pen ke la decision non ko karjulong ateng abangke nelitum dak sar atum abang puke eviction do-i pu. Sa eviction dak mentu tong do-i ne la abangke ahem kimtang et tong aphi ta eviction nong dopo ne, mate komentu tong ko ne non ala tangte la. Lasi komentu tong do-i ne la abang ilitum chinine lo. Sa nelitum dak staff doprong atum la, ilitum bang photok tangke report ta kapathai lok ta batai thom pini dolo. Lasi anpar council sir higher authority atum kopi tong decision en ma, labang mentu ma alangtum kevi lahai kam ta. Laso aphuthak si non itum ta dak chonghong prong lo. Un an nelitum dak phulok ke arnivang nelitum damlo, khangdunlo. Ape ke chetheng jungjang adolo dak. Kachibong adolo. Ateng pulote dak komat ma atum si dak la longle. La nanglitum dak theklong prong lo, kola ta ketar adolo dak. KNLF pu dak ketar dolo, PDCK pu dak dolo, ako la KPLT pu dak ketar dolo dak, dolap lo dak angto. Song atum an ke, ajak atum abang ke ladak ahut pen ahut ke anta latum amen pen ke anta ma dokok the, labang ne chinine lo he. Sa nelitum dang dam ahut ke pabon nampo kevang pen ta dai ta arnivang ta kachibong ke si lason soluk sodak atum mon dokok lo. Lasi laso alam abang higher authority atum ta prapjin pen pini si decision endet si melo. Forest Department ke lapulo, ilitum ke un an ke itum abang ke cherap chitu si un an klembomlo apot. Department hiyan atum ta higher authority atum ta un an ke dak nangchelang, chelang un bomlo bonseta council aso atum abang ta nangcherap unte labang neli jongjong matha ke lasonsi me ma pulote kadokave ta cherap pen kam keklem abang si chun dap prai aphan si neli abang chiningrilo. Encroachment dolo pusi alangli report nangchipilo. Lasi laso ateng nelitum aphan la ACF sir ta nelitum aphan nangtoi pen nelitum nanglanglo. Ahok dak thengpi pi penang ingnam kaparu dolo, lasi nelitum laso non atumi pen recovery pangchenglo. Laso la ke karjulong ateng ke dak KPLT lapen KNLF atum si laso longle dokhol pusi joi joi pen nelitum khobor lo. Athe ladak signboard pini ne kachetar do. Laso ateng pulote alanglitum si keklemlo ma pu tin meme lo. Te nangtum forest department ahin tum chipilo nangtum laso aphuthak mane sai kedeng. Laso sai abang arnisi he ACF ta dolo, lapen Protection Ranger Mondol Engleng ta dolo. Alanglitum pen la KPLT lapen KNLF ta do pusi pu, laso ahut kachingvai ateng te alangtum ingtonpo pusi pu he. Thengpi pi pini ne abang ke. Seta nelitum abang forest department abang la kipitang an athengpi abang ke nelitum department hoi recovery kori pon nelitum range office pon lapo. Karbi Anglong স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদৰ প্ৰাক্তন কংগ্ৰেছ কাৰ্যবাহী সদস্য মংগল সিং ইংতি ডিফুস্থিত বাসগৃহৰ কাষতে ব্যৱসায়ৰ বাবে ৰখা ৰবৰৰ এটা সংগ্ৰহালয়ত হঠাতে ভয়ংকৰ অগ্নিকাণ্ডৰ ঘটনা সংঘটিত হয়। সোমবাৰে দিনৰ প্ৰায় 11টা 30 মান বজাত কাৰ্বি আংলং জিলা স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ প্ৰাক্তন কংগ্ৰেছ কাৰ্যবাহী সদস্য মংগল সিং ইংতিৰ ডিফুস্থিত বাসগৃহৰ কাষতে ব্যৱসায়ৰ বাবে ৰখা ৰবৰৰ এটা সংগ্ৰহালয়ত হঠাতে জুই লাগে। জানিব পৰা মতে, সংগ্ৰহালয়ৰ কাষতে একুৰা জুই জ্বলি আছিল আৰু তাৰ পৰাই জুইৰ সূত্ৰপাত হোৱা বুলি সন্দেহ কৰা হৈছে। ততাতৈয়াকৈ অগ্নি নিৰ্বাপক বাহিনী আহি জুই নুমুৱাবলৈ সক্ষম হয় যদিও সংগ্ৰহালয়টো সম্পূৰ্ণৰূপে অগ্নিত ভস্মীভূত হয় আৰু প্ৰায় 35-40 হাজাৰ টকাৰ সম্পত্তি ক্ষয়-ক্ষতি হয়। Neli Senior Station Officer Diphu Fire Brigade along penlo. Nelitum baji 11 ra 45 minute apor me kecho khobor longsi ladak Rongmongve pu ajagat me kecho pu khobor longsi itum loge loge vangphitlo, gari humni vangphitlo lapen dak ajagat nangthek thulonglo. Ladak nangtheklong ke ex CEM Mohan Sing Ingti alangli hem back side anat la rubber pak kepakreng adim me kethor ahut masi me cho-ur pusi than. Lasi nelitum nangtheklong loge loge pen itum gari humni pen lang abiklo. Non complete me map pamelo. Te kenahok ko-an bak do ladak? Kenahok abang ke nelitum ta non arju tiklang, alanglitum kantong rubber kiba pakreng ne bikhek ke rubber anvet, bikhek la thengpi adung rai rai, erong rong ni thengpi mukhan velo. Ta la-an thedungde nangji pusi ning matha lasi. Itum loge loge pame pamelo non ke thangta matha athai velo, pakalo non ke. Kardom. দেওবাৰে জিলা প্ৰশাসক শ্ৰী N G চন্দ্ৰা ধ্বজ সিনহাৰ তৰফৰ পৰা তৎকালীন চিকিৎসাৰ বাবে ৰাইজলৈ এখন এম্বুলেন্স প্ৰদান কৰে। দেওবাৰে কাৰ্বি আংলং জিলা প্ৰশাসক কাৰ্যালয়ত national highway infrastructure development কৰ্পৰেশ্যনৰ তৰফৰ পৰা তৎকালীন চিকিৎসা সেৱা প্ৰদানৰ বাবে ৰাইজলৈ জিলা প্ৰশাসক শ্ৰী এন জি চন্দ্ৰা ধ্বজ সিনহাৰ হাতৰ পৰা এখন এম্বুলেন্স আগবঢ়ায়। কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ 14 নং কৰকান্থি পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত ধেন্তাঘাট আই বিত কৰকান্থি youth development committee চমুকৈ KYDCৰ উদ্যোগত ৰিজাৰ্ভৰ এক্সিকিউটিভ সভা অনুষ্ঠিত হৈ যায়। উক্ত সভাত KYDCৰ নতুন সভাপতিত্ব ভাৰ গ্ৰহণ কৰে বিদ্যা ইংতি, সম্পাদক ৰাজেন ৰংফাৰ, নতুন উপ সভাপতিত্ব ভাৰ গ্ৰহণ কৰে হাৰসিং ৰংফাৰ আৰু সহকাৰী সম্পাদক নতুনত্ব ভাৰ গ্ৰহণ কৰে গিবেল আৰেঙে। উল্লেখযোগ্য যে কৰকান্থি সমষ্টিটো উন্নতিৰ ক্ষেত্ৰত বহুতো পিছ পৰি আছে। এনেতে সমষ্টিটোৰ উন্নয়নৰ বাবে সুচাৰুৰূপে কাম কৰি যাব বুলি বিদ্যা ইংতিয়ে নিজৰ ভাষণ প্ৰসংগত উল্লেখ কৰি কয়। আজিলৈ ইমানে। ষ্টুডিঅ'ৰ মজিয়াৰ পৰা মই বিদায় লৈছো। চাই থাকিব নিউজ 24 কাৰ্বি আংলং।